Aturi ma Baragu bamwe na Kibuti ni marurunganite na kumenereria uthukangu bwa barabara ya Ntere Inu, kuria makuuga itibetukikaga, makiuga wana urimi bwao utiumbaga kumira barabarani nene. Ni tugwitie ma tururite makareke na manya gwa kuura, magerie matuterie na stima, barabara tene yetu ni ndwa bikibiki. Gukaura rimwe ntigaa nau njira na kwinuka, tontu ikurema gukinya mucii ni ntaka. Mitaro yatendera igakunangira mitaroni. Ndigu ciongo mugundani uririra indi ya mbura, urita muntu wa ngari ya kugurira. Agura ndigwa igagua ngari yaremwa gwicira ikorera au. Yaunikangira nau mugundani utiumba kuumiria. Warima tuirio twaku tunini na ukuthi kurima utiumba gukinya mucii nontu njira ona bikibiki itikumba kuthi, to ngari ikathi. Tuturaga na cibitari nontu wa kuunikanga ni mitaro. Makiongerera na kwaririria ciana cia cukuru iria itionaga gwa kubetukirira. Kwina twana turiukaa twa Gituntu, tuthiite cukuru Magundu na Karimba na Nyamira Ndumbini. Tutikwona wa kuriukira guti karabati. Miuru iu ikamatite ruci rwa kuuma Mireru, rwa Mireru Market runde rukurukagira. Twana twa Magundu tuthiite cukuru Gituntu tutikumba kuriuka karabati iu. Ni aciari mame au nturani iu ki tumiuro tuu merutagira kuriukia twana. Ni ndurite mono, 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 mono ni kwona baranda yakwa niyo iromoretwe buru ni twana twa cukuru ya Gituntu. Guti njira ya kubituka nontu barabara, ruci ni rwakoromokire, guti barabara no banini ugu. Iromba riao kiri mujumbe wao Kareke Mbiuki bamwe na MCA wao Nyagakura ni. Tio twi ekari ma Kibuti, turi antu mamwe mathurite sana, sana, sana. Nontu tuturaga Kenya, no tukaita tuturaga mibakani. Ka twathurire baba yao we Kareke Mbiuki, auka gututetera ii, kana twamuthurire ekara obisini? Ni tukuromba na gitio, baba yao Kareke, wigue kiriro gietu turi ekari ma Kibuti, turi anogu, na tugite 2022. Angikorwo barabara ino yetu mutiigua kiriro gietu muka guturuthira, tio no peu. Nkiripotera Mwendani TV, kaunti ya Tharaka Nithi, mbita Monica Nyaga.